Mille, due, tre, quatro, due, tre, uno, due. Sulle mani sulla stessa dell'acquario, stanotte facevo come Sagittario. Eccoli.